Mui ya ratehang wa Sotho Sermons and Programs. Re a amela hang hape ka jeno tsatsi ke la 22 kgwedi ke ya Motsheanong 2021. Mme hle morena wa rona ke a tshepa tsa go bolokile hohle mo re le teng. Lefatshe ka bophara re a tseba hore re fihla hohle lefatshe mona. Mme ntse re leboha bohle ba ntse ba re tsheditse ho tloha mane mona re thakgola program ena teng ho fihlela mona. Mme mo ya ratehang ya kgawa amohela ka jeno hang hape. Mme ka jeno na re tswela pele ka karolo ya boraro ya vein ya Babilona. Mme ntate a tla fana ka thuto mono ntate kwanta le molifi o santsa le teng pela ka mona ke a tshepa wa mona o santsa eme hore a tla fana ka taba tseo. Mme mo ya ratehang ha ke hopotsa fela hore re tse re fumana Facebookung mona re fumana hape le YouTubeung. Mme hohle mono o ka etsa dikopo tsa dithapelo hape ha ba dipotso di teng wa di fana ka tsona re tla di araba ha thero e fela. Mme mo ya ratehang ya motsong ona ke lakatsa hore ntate Modifi a ka o dumedise ka morao mono re tle re tswele pele ge le thapelo a tla tswela pele ka thuto ya kajeno. Ya mona ke ena re khale wa ntate Modifi ke o sa o dumedise mo ya ratehang. Mme mo he hana jwale ke kopa ke thapelo e kgutshwane ntate Moholo Modifi a tswela pele ka thuto ya kajeno. Ha rapeleng ntate Modimo ya matla ohle kgale boate hoseng hona hang hape ntate ka prokotso go fiana hohle mo re teng ntate Modimo. Ntate wa ga tswa ga re phele wa di ke ga bohlale empa di ntse re phela wa di ke le ntse wa sepheo ka maphelo ngwana ntate Modimo. Mme ntate ga kopa ga thusa wa tla go fihla sepheo seo ntate ka wa di ke ntate gona tla ga kresa tla di kileng a sha dimelo tsa ngwana ntate Modimo ona a tla bona semelo sa hae ka go ngwana ntate Modimo. Ntate gona ge bea ntate Modifi ona jwale a tswela pele ka thuto ya ntate Modimo. Ntate gona hana jwale mme se kopa di kileng bea mantswe a hao ntate Modimo ha ntate Modimo. Ntate ge bele mohi hohle mo ntate gona hana jwale kopa ate go thusa hore te bohle re tle go utlwa mona tsa tata gona ka mogho hlophisa ntate Modimo. Tata gona se re bela kgaswana di ke go yana tata gona hore a go thusa di ke tle fihle hohle mo e tla fihla tena di ke ka polokeho ntate le ka mogho o tsitsitseng ntate Modimo. Tsena ga di kopa ka kresa tla ga o finya kgale wa ntate. Amen. Amen. Mo ya ratehang hana jwale he ntate Modifi o tla tswela pele ge se re lemohile hore ntate tete thapelo o la ba teng hore o semmane ha re thakgola mmino le a fana hape ka thuto eo ntate Modifi ka la fanne ka yona e matla haholo ya seolo. Mme ntate Modifi he o tla tswela pele hana jwale mo ya ratehang ke kopa mo fe tsebe be ma bohle mmui hohle ba tsebang o ba wetse gore se re tswela pele hana jwale mme ba etse gore ba kene le bona ba tla ba sa ka fetwa ke molaetsa ona o molemo haholo ka ho shwalo ke a leboha mo ya ratehang ntate Modifi tswela pele re tla kopana ntate ha thego e fela ntate ke a leboha. Amen. Ya leboha moholo. Ke leboha sebaka sena seo ke se fumanang mme ka ho tloloha ke leboha lehodimo ka monyetla wa ho sebetsa le lona ka ditaba tsena tse mahlonoko ruri. Ke a o leboha moholo Seiso, ke leboha moholo Letete, ke leboha moholo Moribe ka mosebetsi ona o motle wa hore ditaba tsena tsa bohlokwa di ne di lebe mo di lokelang ho leba hona teng. Ke rata hore ke le dumedise bohle ka lebaka la lebitso le letle, lebitso le leholo la Morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Jwalo ka ha moholo Seiso a se a supile, jwale re karolong ya boraro ya ditaba tseo re ilang ra di thakgola tsa ho bua ka veini ya Babilona. Re tla hopola hore karolo ya pele e ne e le e theyang ditaba tsena e batla e akaretsa, yaba e latelang e fihla e tsepama jwale ho bua ka letsatsi la kgumamelo, e le ho bontsha hore na letsatsi le nepahetseng la kgumamelo ke le feng, e leng Sabata ya Jehova Modimo eo re e fumanang beke le beke e le letsatsi la bosupa,
e le letsatsi leo batho ba tlwaetseng ho le bitsa la Moqebelo. Re sheba taba ena kgahlanong le thuto e fosahetseng le thuto e kgelohileng ya hore letsatsi la kgumamelo ke la Sontaha e leng letsatsi la pele bekeng. Jwale re bontsha hore ke letsatsi leo ho kgumamelwang ka lona ka lebaka la kereke eo re e bitsang Babilona sephiri, Babilona e moholo. Mme jwalo ka kile ka supa thuto yane ya pele e neng e theha ditaba tsena ile ya sebetsa ka thata hore ka batla go utlwisisa hore na mohlomong Babilona ke mang, o tswa kae na. Empa ka tla nne re tswele pele ho etsa jwalo hobane ha re ntse re leba pele ka dithuto tsena re lokela hore re nne re itlhakisetse tsona le ho feta. Letsatsing la kajeno taba e re batlang re tlotla re tsepama ho yona re ntse re bua ka veini ya Babilona, dithuto tse kgelohileng. Veini ya Babilona, dithuto tse kgelohileng. Re tla be re tsepama haholo ho sheba tabeng ena ya borapedi ho Maria. Borapedi ho Maria. E se le dilemo tse balwang ke a kgola le ka makgolo jwale ho tlwaeleha hore Bakreste ba rapela Modimo Ntate, ba rapela Morena Jesu e le Modimo Mora, ba rapela moya o halalelang. Empa jwale ebe hona le taba ena ya ho rapela le Maria. Maria re bua ka mme wa morena wa rona e leng Jesu Kreste. Jwale potso e teng kore na ka baka fela la kamano ya hae le morena Jesu, ka baka fela la ho sebediswa e le yena eo morena wa rona a ileng a tswalwa lefatsheng mona, na le yena o lokela hore a rapelwe jwalo ka hae ka ke Modimo na? Ke potso e kgolo. Empa eo ha re thakgoa fela ka thakgoang re sentse re tseba go utlwisisa hore hona le ba mo rapelang ba ipitsang Bakreste. Jwale tsatsing la kajeno re tla sheba hore na taba ena e nepahetse kapa ha ya nepahala na. Mme ke hlenne ke supe hore jwalo ka mehla metsotso ena eo re sebetsang ka yona e leng metsotso ena e 45 ke metsotso e batlang e lekane fela hore re qholotse dikelello, babui ba qholotsehe jwale ba kgutlele morao ba lo sheba hore na ditaba tsena ka botebo ba tsona na di fela di le jwalo na. Moya kgabane, tsebo ke ntho ya bohlokwa hobane tsebo ke koloi e palamisang tumelo ya hao. Tumelo e dutseng hodima ho hloka tsebo, e dutseng hodima ho hloka ho tseba, ke tumelo e sefofu, mme ke tumelo e motho ya jwalo a ka bang a lo kena ka hare ho dihele a ntse a re wa dumela. Taba ya tsebo e bohlokwa, ho tseba taba e nepahetseng eo jwale o le motho o ka wa thehang tumelo ya hao hodima yona. Ebe tumelo e ka o hlolelang tsohle, e ka o hlolelang meleko ya mefutafuta, ho kenyeletsa le meleko ya ditlhoriso. Ke ha o tshwere tumelo e nepahetseng, ha ele ha fela o tla fihlela tlholo e jwalo. Ntle le tshenyo ya nako, ke beile mangolo a halalelang ka pela ka mona, mme hape ho na le buka e ke ratang ho bitsa lebitso la yona e tla thusa hore ba ntseng ba batla ditaba tsena ba tle ba iphumanele yona. Mme e fumane ha bonolo le hona marangrang mona. Ke buka e bitswang The Two Babylons. The Two Babylons ya monna ya bitswang Hislop. Ke mo wa shebang Babilona wa kgale jwale ya mo bapisa le Babilona
enwa ye motjha eo re dutseng re ntse re bua ka ena jwale a bontsha hore Babilona yane wa kgale ke motheo wa Babilona enwa e motjha. Ne Moya Kgabane re tla bala hona jwale Kgenese kgaolo ya 10 re tla sheba temana ya borobedi re ye ho ya borobong ka be re fihle ho ya 10. Buka ya Kgenese kgaolo ke ya 10 temana ke ya borobedi ho ya fihla ho ya 10. A re fumane yona e baleha tjena. Kushe a tswala Nimrod, ke yena ya qadileng ho ba matla lefatsheng. Ke yena eo e bileng setsumi sa senatla pela Jehova. Ke moo ho yeng ho thwe e ka Nimrod setsumi sa senatla pela Jehova. Qalo ya mmuso wa hae ya eba Babele le Ereke le Akade le Kalne fatsheng la Shineare. Morena a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Taba tsena ha re di thakgola ke hantle hore re nke nako e batlang e le ngatanyana hodima nalane e theileng taba tsena, hodima nalane eo e leng mohlodi wa taba ena ya hore na e ka ba ho a nepahala hore Maria ma Jesu a khuma melwe na taba ye ya nepahala. Jwale nalane ha re bala mona mo re balang teng e re supisa hore mane sekgutlong sa Shineare ho bile le monna mono ya neng a bitswa Nimrod. Bebele qeta ho re bolella hore Nimrod ke mora wa monna ya bitswang Kushe. Ka Senyesemane o tla thwe Kush. Monna ena ha hlaloswa ke bolellwa hore ke yena ya bileng a qala ho ba matla lefatsheng. E le hore ka mantswe a mang ke a ilang a qala hore a be matla ho feta mang kapa mang lefatsheng. Mohlomong a bonahale monna ena a busa lefatshe. E le hore haeba ho na le motho ya ilang a qala ho leka ho busa lefatshe kaofela kapa a ba a le busa, ke monna enwa ya bitswang Nimrod. Monna enwa ho thwe ebile setsumi se matla pela Jehova. Kelello ba bonolo hore e be se nahana hore ha o thwe pela Jehova fela ho hlaloswa tumelo ya monna ena hore o ne a dumela ho Jehova. Rata ho sa thakgoha tjena ke hle ke hlakole taba eno ka tsela e hlakileng hore ke dumela ruri go latela tsebo ya ka gore monna ena e ne se monna a dumelang ho Modimo yenwa wa mahodimo. E ne le motho ya dumelang ho Modimo le borapedi ba letsatsi lena le tjhabang le dikelang. Ka hona a se motho ya na ka dumela ho Jehova Modimo. Mme Bebele ke rona e bolelang ha e bua ka tsela ena eo e buang ka yona ya hore e ne e le setsumi sa senatla pela Jehova. Ke hobane ba neng ba phela mmoho le monna enwa, ba ne ba mo bapisa le Modimo, ba ne ba mo tseba a le matla hoo e ka bang Modimo kapa a ka bang pela Modimo. Nalane ha o e batla ya monna enwa o tla fumana hore hlene le monna wa setsumi eo re bolellwang ha o bala hore monna enwa e ne re ha tlile a tsumme hantle o ne a fepa motse kaofela. Ke monna eo a neng a le bohlale ka tsela e kgethehileng, motse kaofela, batho kaofela ba ne ba fumana ditharollo ho yena. Ha re tshelela lengolong lona le tshwanang la Kgenese, jwale re tshelela
kgaolong ya 11 re tla bala ho tloha ka temana ya pele ho ya borobong. Ke mo re fihlang re ithuta mohlala wa taba ena hore monna ena o na hlile a le matla. Ka fumana jwale re hlalosetswa hore sebakeng sena sa na phela ho sona na ho no ho etsahale nang tlasa boetelli ba hae monna enwa Nimrod. Veini ya Babilona, dithuto tse kgelohileng. Kgaolo ena e baleha tjena. Lefatshe lohle le ne lena le puo e le nngwe le mantswe a le mang. Ya re ha ba fallela Botjhabela ba fihlela lehwatata naheng ya Shineare mme ba aha teng. Yaba ba bolellana ba re tlohong hleng re bope makote re a bese ka mollo. Ba e ba le makote bakeng sa majwe le bitume bakeng sa seretse. Jwale ba re tlohong jwale re ikahele motse le tora, hloro ya ona e fihle lehodimong. Mme re iketsetse lebitso, re tle re se ke ra qhalanyetswa lefatsheng lohle. Yaba Jehova o theoha ho tla bona motse le tora e hahuwang ke bana ba batho. Jehova a re bonang ke setjhaba se le seng, puo ya bona kaofela e nngwe fela. Mme ha e le mona ba qadile ho sebetsa, ha ba sana ho thibelwa le hore ba se ke ba phetha tsohle tseo ba di rerileng. A re theoheng he, re ferekanye puo ya bona hona teng, hore e mong a se ke a utlwa puo ya e mong. Yaba Jehova o ba qhalanya teng, jwalo ba ya le lefatshe lohle ba lesa ho haha motse. Ka baka leo motse oo wa rewa Babele, ka hobane ke moo Jehova a ferekantseng teng puo ya lefatshe lohle, le moo Jehova a ba qhalanyeditseng teng lefatsheng lohle. Ao Morena a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Jwalo ka se re supile matla le bohlale tsa monna enwa Nimrod. Jwale mona kgaolong ena ya 11 ya Kgenese, temana eno ya pele ho ya borobong, jwale ke mo re fumanang mohlala wa taba tsena, hore na ene le monna ya matla ha kae, e ne le monna ya nang le tshusumetso e kae. Yaba o etella setjhaba sena pele sekgutlong sena sa Shineare, sebakeng seno sa Shineare. O etella pele batho bana hore ba hahe motse. Fela motse ona ha ba o haha, ba o hahe o nka tshobotsi ya tora. Eba matlo a hatellana jwalo, a nyoloha a etsa tora e telele, e le tora e nyolohang jwalo. Morero wa yona e le hore yo fihla mahodimong. Mona mo re qetang ho bala teng, re a elellwa hore morero wa bona o ne le mong fela, e ne le wa hore ha Modimo a ile a re tshimolohong kwana, batho ba ate, ba ngatafale, ba tlale lefatshe kaofela, ba qhalakane, ba tlale lefatshe kaofela. Monna enwa Nimrod mmoho le setjhaba sa hae ba ne ba sa batle taba ena, mme ba rera pelong ya bona bohle hore ba kekebe ba qhalanyetswa, yaba ba tlala lefatshe kaofela. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Ka hona ba ipolella hore ba tla haha motse jwalo ka ditjhaba tse ding, fela motse wa bona e tla ba motso wa matlo a hatellaneng, a etsa tora eno e jwalo ho a fihla hodimo mahodimong. Empa jwale Modimo a sisinngwa ke taba ena. Banna
ya matla morena se matla setjhaba. Haebane ke batho be leng ha ba etsa morero wa bo ke morero o sisinyang le modimo mahodimong. Bebele re a theoha modimo, a theoha o tla bona taba ena, o tla bona tora ena. Me re utlwile ha qotswa modimo ka mantswe a hae a supa hore wa bona jwale hore ba tla fela ba etse morero ona. Ba tla fela ba hahe motse o tla tlala matlo a mangata hoo ba hlileng ba tla hanela morero wa hae wa hore batho ba ate ba ngatafale ba tlale lefatshe kaofela. Ke mo modimo a buang le parlamente ya lehodimo, a bua le modimo mora le modimo moya o halalela. Ore bana ka hobane ba kopane ke ntho e le nngwe, puo e nngwe fela lefatsheng, ba utlwana, mme morero wa bona le matla a bona a tla fela o phethahale. Ha re ba ferekanyeng ka dipuo. Yaba ke mo modimo a qalang dipuo tse ngata, mme yaba bana ha ba sa utlwana. Motho kwana a re o a bua, o nyoloha, a o tla ka puo e neng e bua sebakeng seno sa Shinyare. Mohlomong o na le ba ilang ba sala ntse ba bua yona, a utlwa pela hae mona Molefi a sa ntse a kgakgatha Sefokeng, a sa ntse a kgakgatha Sesotho. Yaba motho ha sa utlwa hore na enwa o ntse a reng, yaba o sona le ba utlwang Sefokeng sena, o sona le ba seng ba utlwa Sotho sena, yaba ba utlwana, ha ba utlwana, yaba ba tswa ka tsela e bona ba tswang ka yona. Ya ga o ntso thwe motho ntsa go a bua mona, utlwa motho a sa otla ka se-China, o so ntso o bua puo ya se-China mona, mohlomong e le yona Cantonese kapa Mandarin. Yaba ba utlwanang ka se-China ba se ba bitsana ba tswa ka tse tswang. Yaba jwale ya nyopile mabaka, yaba o nyopile morero wa ho haha tora ena e telele. Yaba Bebele jwale ya bolela ere yaba sebaka sena se se rewa Babele. Babele le lentswe leo ha o le tsoma le bolelang ntho e bitswang confusion kapa pherekano. Hobane ke moo modimo a ba ferekanyeditseng hona teng, mme a ilang a ba qhalanya hona teng ka dipuo tse ngata. Veine ya Babilona, dithuto tse kgelohileng. Nako ya ho feta ditaba tsena re di theha, re ne re shebile Mateu kgaolo ya 9, re sheba temana ya 17. E leng moo re ithutang jwale ha Morena Jesu a bua a supa a re veine e ntjha e keke ya tshelwa makukeng a kgale. Mme taba eno e supa fela hore dithuto tse ntjha, tsebo e ntjha e keke ya tshelwa ka hara dikelello tse ntseng di tshetse mekgwa ya kgale, tse ntseng di tshetse dithuto tsa kgale, tse leng tsa batho ba batlang ho itshwareletsa ka mekgwa ya bona ya kgale. Empa thuto e ntjha e jerweng ke Morena Jesu e hloka ntjhafalo ya maikutlo. Ke a o kgothaletsa ke hona hore he wena mmohi ya kgabane, ke a o kgothaletsa hore bula kelello ya hao, tlohella ho itshwareletsa ka dintho tseo o dumelang ho tsona, ho fihlela moo di kwalang kelello ya hao, ho fihlela moo o kekeng wa batla tsebo e ntjha, o kekeng wa batla ho utlwa eng kapa eng e ntjha. Tsoma, mamela, hlahlobisisa, hlahloba metheo ya tsebo ya hao hore na tsebo ena e lekane hore yo hlahisetse molemo o sa feleng na.
monna enwa Nimrod ke rata ho supa fela go sebaka sena sa Babele ke sona seo jwale itseng a se hola ho feta dilemo tse ngata ya ba se a hola se qetella hodima lentswe Babel jwale go se ho fihla ho haellwa lentswe Babylon e ntse le lentswe le bolelang pherekano kapa yona confusion ka Senyesemane. Jwale ha re fihla re bala buka ya Tshenolo, re phetla buka ya Tshenolo moo re ntseng re tiisa taba ena ya Babilona wa kgale, re tiisa taba ya Babilona e motjha, re fumana moo ho buuwang ka Babilona enwa e motjha le ditaba tsena tsa veine kapa dithuto tsa hae. Kgaolo ya 17 ya buka ya Tshenolo temana ya bobedi e re mohlomong ko re hle re qale ka temana ya pele e tle tsebe ho utlwahala. E re ya ba lenyeloi le leng la supileng a tshwereng dinkgo tse supileng le tla ho nna la re tlo ke o bontshe kahlolo ya seotswa se seholo se dutseng hodima metsi a mangata, seotswa seo marena a lefatshe a febileng le sona, le ba ahileng lefatsheng ba tahilweng ke veine ya botswa ba sona. Ba bangata e ka nna ba o santse a ipotsa motho hore na ebe lentswe seotswa le bolelang na. Ke lentswe leo ka bokgutshwanyane le bolelang prostitute kapa harlot, ka Sesotho ke modi wa mofepi. Ke ha o bua ka seotswa. Jwale lenyeloi le supisa monna enwa wa mosenudi seotswa sena se hothweng se febile le marena a lefatshe le ba ahileng lefatsheng ba tahilwe ke veine ya botswa ba sona. Temana ya bohlano e fihla e re phatleng ya hae ko seotswa sena kapa mosadi enwa ho ne ho ngodilwe lebitso le reng Sephiri, Babilona e moholo, Madiotswa le a manyala a lefatshe. Ke mo mohlaka wa veine enwa o fihlang teng hore jwale veine ena e tahileng lefatshe kapa ba ahileng lefatshe ke manyala a tletseng lefatshe, ke manyala a tswang ho mosadi enwa. Mosadi enwa ke mosadi ya rutang lefatshe manyala, ke mosadi ya rutang lefatshe dintho tse hlabisang dihlong ha di fihla ka pele ho Jehova Modimo, dithuto tse kgelohileng. O ruta batho ho phela bophelo ba setse morao tsebo, ba setse morao dithuto tse kgelohileng, dithuto tse fosahetseng. Haebane o batla ho tswela pele ho tsoma mosadi enwa, o batla ho tsoma kereke ena, re ka o balla hape le temana ya botshelela e reng mme ka bona mosadi eo a tahilwe ke madi a bahalaledi le ke madi a dipaki tsa Jesu, mme ka makala ka makalo e kgolo ha ke mmona. Tsamaya hemu ya kgabane o boele nalane wo tsoma ditaba tsa kereke e bolahileng bahalaledi ba mookamedi ya phahameng ka bongata, e ba bolaela tumelo e nepahetseng, e le kereke e ba tsekisang ho dumela dithuto
tsa yona tse kgelohileng. Nako ya ho feta re la ka bala mane ho Daniele kgaolo ya 5 jwale re supa hore Babilona yano wa kgale ha o tla thwe o wele ha tla wela ilaba hang fela hanka kapa ha ba ne ba nka disebedisuwa tse halalelang, dijana tse halalelang, dinkgo tse halalelang, ba tshela veini ya Babilona e sa halaleleng, e kgohlahetseng, e tayang ka hare ho tsona. Jwale ba nwa ba ka hara menate, ba ka hara ditletle, ba rorisa medimo e fosahetseng, e le monna wa morena a ena le diotswa tsa hae. Ao banna ditaba tsena di kgahlana ka tsela e kgethehileng hakakang, taba tse di kopana ka tsela e kgethehileng hakakae, moo re bonang Babilona wa kgale ka mekgwa ya hae, jwale le enwa ye motjha e re mo tholang ka hara buka ya tshenolo, le yena mateng o fafatsa veini fela, ebe ke botawa fela hohle mona. Jwale ha o fihla o bala dibuka tsa Nalane, o fumana hore monna enwa Nimrod ya neng a etelletse pele setjhaba sena sa Babilona kapa setjhaba sa Babel, o ne a na le mosadi ya neng a bitswa Semiramis. Mosadi yona Semiramis e ne e le yena mofumahadi. Ka lebaka la hore Nimrod e ne le monna ya matla ka ho fetisisa, e le monna ya bohlale ka ho fetisisa, ya ba batho ba bile ba qetella ba mo kgumamela, ba mo rapela jwalo ka eka ke modimo, hobane le ya rarollang mathata a bona. Ka tsela e tshwanang ya ba le mofumahadi enwa o se a tshwarwa ka tsela e tshwanang. Nalane re ilaba mosadi ya laba le tshusumetso e kgolo kgahong ya marako a motse. Mme le leng la mabitso a re neketswang ka ona ke mofumahadi wa kgaho ya marako, the queen of fortifications. Mosadi enwa qetellong ha re matha ka nalane ya hae ka mora lefu la monna wa hae, hobane monna o na ile a shwa, ba soka ba ba le ngwana, ya ba ka mora lefu la monna wa hae, mosadi enwa o ba le mora, ya ba mora enwa o bitswa Tamusi. E le go ditaba tsena o di tsoma, o tla batla nalane ya Nimrod, o batle nalane ya Semiramis, ebe o batla nalane ya Tamusi. Ke yona ntho ilang ya bitswa ya tuma ka hore ke the Holy Trinity, ke boraro bo halalelang. Taba ena Holy Trinity re lokela re supe hore ha se ntho e etswang ka hare ho mangolo a halalelang. Ke ditaba tse hlahang kwana bo Babele, kwana bo Babilona, e supa Nimrod, e supa Semiramis ha mmoho le Tamusi. Yaba mosadi wa bitswang Semiramis, Muya kgabane Semiramis, yaba o tala ho tuma, a tuma le mora wa hae, a tuma fatshe lena kaofela, a rewa mabitso a fapakaneng fatshe lena kaofela, mme a tuma e le mme le ngwana, mother and child. Meja hantle ga o lo di tsoma, o di shebe ka yona tshobotsi ena taba tsena hore na hohle mona mosadi le ngwana ba ile ba tuma jwang. Na ke tsebe kgolong yaka mona naheng ya Lesotho, ha re ne re etsetswa ditshomo, ke tseba re ne re bolellwa ka mosadi wa hore a tswale ngwana ya kgwedi sefubeng. Neng ra bolellwa ka moshanyana, ka mosadi ya ilang a tswala moshanyana sankatana, moshanyana a kgwedi sefubeng. Moshanyana ilang a hola, ya ba holela
ho bolaya kgodumodumo e ne ile ya setjhaba ya se qeta. Mosadi le ngwana, mother and child. Ya ba bana kaofela ke batho ba kgumamelwang ba no dumela hore haeba mosadi a ka kgumamelwa le monna eo e leng wa hae ana kgumamelwa ba bonwa e le medimo kapa e le medingwana, tswala e tla hlaha mono le yona e tla lokela hore e kgumamelwe. O sontso o hlaka hore ba tswetse ntho e halalelang. Ke ha dikelello tsa batho di sebetsa di inkela tabanyana ya tsona fela di haha kgopolo taba ya tsona kapa logic hore haeba le enwa re mo khumamela le enwa ya pela re mo khumamela jwale tswala e tla hlaha mona le yona e sentse lokela e khumamelwe. Ene ile ya re monna enwa ha sa shwele ya ba Semiramisi ka ho thwene hlile le mosadi e hlileng seotswa boyena ba hae, ya ba o ithoballa le banna ba ba ratang fela setjhabeng mono, ya ba wa ima. Empa ka ha jwale lona lokela hore molaong wa naha eno a tle a bolawe, ya ba ba le morero le baprista ba hae ho rekisetsa setjhaba hore monna ya hae a ileng a shwa e ilang ya re ha shwa a fetoha modimo letsatsi, jwale o sa tlile hape, o sa tlile ka kemaro ena, mme o tlile tla a e ba teng ka mora wa hae enwa eo itseng ha hlaha ya ba o bitswa Thamusi. Ditaba tsa rona ha di a dula tabeng ena ya boraro bona, empa ditaba tsa rona di dutse hodima mosadi enwa Semiramisi. Mosadi enwa Semiramisi ya ba o rewa mabitso a mangata, mabitso a ilang a tlala lefatshe lena kaofela, e le mabitso a la ipapisa le borapedi le meetlo ya ditjhaba tse fapaneng tse ilang tsa dumela ho mosadi enwa e ka sitana le ngwana wa hae. Hara mabitso a mang ya ba mosadi ya reneketswang ka the Queen of Heaven, mofumahadi wa lehodimo. Ya ba kae jwalo o bonwa e se le mosadi eo a ka hokahanwang le modimo letsatsi ka ena. Ke re ke bua tjena ke batlo ho ferekanya batho. Modimo letsatsi e le monna wa hae ya bitswang Nimrod, e ilang ya re ha shwa ya ba ha shwi ya ba o fetoha modimo letsatsi. Ya ba nalane ya tsamaya ya phethoha jwalo moena mmoho ya kgabane. Nalane na ntse ya pele ya ba qetellong morao tjena ka fihla re ba le ntho e bitswang the Roman kapa pagan Rome, the Roman Empire, e leng Roma ya boheteng, e ilang ya tsamaisa puso ya yona ka banna ba neng ba bitswa bo Sisari. Ka ba Sisari wa bokana, ebe Sisari wa bokana e le yena o kametseng naheng. Roma ena ya boheteni ya ba e nka borapedi ba yona e bo nka ho tloha mane ho Babilona, ya fihla ya nka ntho enngwe le enngwe e neng e dumelwa mono e le ditaba tsa ho dumela tlhahong hore modimo o teng tlhahong mona, mme modimo o ipontshатsa ka medingwana e mengata, modimo wa metsi, modimo wa dimela, modimo wa lewatle, modimo wa moya, modimo wa nthwena, modimo wa nthwena, modimo wa nthwena, ka hodimo e le modimo letsatsi.
jwale ya re ha banna ba neng ba tsamaisa Roma ya bohetene haholoholo monna ana bitswa Constantinus jwale ba se ba nka qeto ya hore ba lokela hore be ba Kreste ya ba ya ka mane ba fika ba nka ntho tse ba di dumelang ho di nyalanya le tsa bo Kreste. Taba ena ya mosadi enwa Semiramisi ya ba haesale ya ba nka Nimrod ba re ke yena ya tla ba Jehova Modimo. Ya ba fihla ba nka Semiramisi ba re Semiramisi enwa o lokela a tlabe le karolo le yena ka mo, empa ba ho mora hae pele Thamusi ba re tla ba yena ye re tla ha re mo sheba hore ba Kreste ba tle ba dumele ha re kenya borapedi ba rona ke hore re sebeletse hore monna enwa Thamusi e be yena Jesu Kreste. Ya ba qala hore le ha ba nka qeto ya ho mo toya mona ba motaka fatshe mona o bone a ena le sedikadiko sa letsatsi se tsamaileng hlohong ya hae mona e leng taba ya hore ba ntse ba o bontsha hore ha ele hantle re o fa maikutlo a hore o ntso rapela morena Jesu, ha ele hantle o ntso rapela Modimo letsatsi wa rona. Ya ba ke mo mosadi enwa Semiramisi yena ba fihlang ba mo nka ba fihla ba mo bapisa le Maria. Ya ba nka mosadi enwa Maria e bebele pheta nalane ya hae le mosadi fela ya tshwanang le mosadi e mong le e mong ya phelang bophelo bo bonolo ya sa iponeng a sa kang ala ba shwa sa ipone a halalela kapa a sa ipone a lokela ho khumamelwa. Ya ba bona ha ba fihla ba nyalanya taba tsena ba mo fetola ya lokelang ho khumamelwa le ho rapelwa jwalo ka Semiramisi. Ha ba mo nka jwalo Maria ya ba ke mo seng ba qala hore ba re ke Maria ya halalelang. Ke rata ho supa ka tiyo le ka ho hlaka hore ha hona Bibele e tla re Maria ke Maria ya halalelang kapa Maria wa halalela. Hobane fela Modimo wa mo sebedisitse ho tswala mora wa hae hore mora wa hae a tle a tsebe ho tshwana le nna le wena a phele bophelo bo re bo phelang jwale a bolele fankgedi ya lehodimo. Ba le ba morao ba fumana kwana morao kwana hore mosadi enwa Semiramisi ke mongwe wa basadi ba tummeng ka ho bitswa Mofereko. Ba ga le yena Maria enwa jwale re tla be se re re ke Maria Mofereko. Ba ga haeba o tswetse Jesu ke morao wa Modimo re se re mo bitsa Mother of God jwalo ka Semiramisi fela mma Modimo. Ba mo khumamelang ba mo hlomphang ba dulang ba isa poko ho yena Maria enwa eo e seng e sewa bebele e ba mo bitsa mofumahadi wa lehodimo, ba mo bitsa mma Jesu, ba mo bitsa mma Modimo. Mme ba bile ba mo bitsa eo e le mohokahanyi pakeng tsa bona le Modimo, pakeng tsa bona le morena Jesu. Ba re haeba o na mamelwe ke bane ba lenyalong la Kana ba mo mamela hare ho bona le maletse se seng le se seng seo ngwana enwa wa ka Jesu a tla re le setse. Ha Jesu a tla re ba tshele metsi ba tlatse ka hare ho dijana tse tshelang veini, ya ba metsi a fetoha veini. Jwale bana ba nka sekga seno ba fihla ba senka ba tsetsa motheo wa tumelo ya bona ba re mma Modimo ke yena eo ha re mo mamela re mo jwetsa ditaba tsa rona ke yena a tla re buelella ho morena Jesu jwalo ka ana buelelle bane ba moketeng wa lenyalo Kana. Ao banna motheo o senang letho banna, hobane ditemana tseno ha o di bala ha hona moo di supa matla a Maria a semoya. Ke ditemana tse neng di dutse hodima tsebo ya mme ya tsebang hantle mora wa hae hore na mora enwa wa ka ke mang.
ho latela ka moo ba kgathatseileng ka teng ha pelong ya hae morero o ka ba teng, mme ke a tseba o tla ba teng wa hore a ba thuse, o tla ba thusa. E seng hore o ka ba wa thewa tshiya ya tumelo hodima taba eno. Ya ba ke moo jwale ho so ho shejwa Maria enwa a ka hara Bebele a sa lokela a phahamiswe, a etswe hore ke mma Modimo le yena ke Modimo, ka hona o tla tlameha a rapelwe, a kgumamelwe. Mme taba ena e phatlalletse le lefatshe lena kaofela, e le karolo ya veini ya Babilona, dithuto tse kgelohileng. Hobane ho thusang ho rapela Maria a ithobaletse. Ho thusang ho rapela Maria e se Modimo. Ho thusang ho kgumamela Maria e se mora wa Modimo. Ho thusang ho mo kgumamela, ho thusang ho mo rapela a sa utlwe letho. Mme a ke fihla mona, ke batla re bale buka ya Johanne temana ya 16. Jwale re se re di fera ditaba tsena. Buka ya Johanne kgaolo ya 16 temana ya 5 ya ho ya 8. Mona ho bua Morena Jesu eo ke ratang ho biletsa hore o tle ho yena. E le yena mohokahanyi wa nnete, e le mmuelli wa nnete pakeng tsa hao, pakeng tsa rona bohle bana ba batho le lehodimo le Modimo Ntate. O re jwale ke ya ho ya nthumileng, mme ha o e mong ho lona ya mpotsang hore o ya kae. Empa ka hobane ke le boleletse tseo dipelo tsa lona di tletse maswabi. Le ha o le jwalo, ke le bolella nnete, ho molemo ho lona ha nka ikela, hobane ha ke sae moemedi a keke a tla ho lona. Empa ha ke ya, ke tla mo romela ho lona. Mme e tla re hobane yena a tle, o tla kgodisa lefatshe hore se be se teng le ho loka le kahlolo. Morena a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Mona ke moo Morena Jesu a fihlang a kgitlana le taba ena, a fihlang a hanana le taba ena hore re tla thwe Maria ke mohokahanyi wa rona le lehodimo le Modimo Ntate. O re ke tla le fa moemedi. Moemedi eno ke moya o halalelang wena mmui wa kgabane. Ke yena ya tla sala mona ha ke tsamaya, hobane ha ke sa tsamaye hana ho tla. Mme mosebetsi wa Modimo ke wa phethala ka moo Morena Modimo a o batlang ka teng. Ha nka dula ke le teng, ke lokela ke tsamaye. Jwale moemedi eno a tlatle e le moya o halalelang, o ka tlalang lefatshe lohle, wa susumetsa ditaba tsa Ntate Modimo lefatshe ho pharalla. Ke yena e tla ba moemedi, ke yena e tla ba mohokahanyi dipakeng tsa lehodimo le lona le bana ba batho. Se Maria. Buka ya Timothy wa pele. Timothy ya wa pele. Ka fihla re sheba kgaolo ya 2 temana ya 5. E re hobane Modimo o mong fela, le mmuelli mahareng a Modimo le batho o mong, e leng Jesu Kriste, motho ya inetseng ho ba topollo ya bohle.
ke ena temana ya bua hore ke Jesu fela e le mmuelli, ke Jesu fela e le mohokahanyi pakeng tsa batho le Modimo, mme le Modimo eno o mong fela. Ke rata hore wena moya kgabane ke fega ditaba tsena ka hore ke re diabolosi o futuhile kgale, o futuhile dilemong tse balwang ka dikete, a futua a sebedisa mekgwa e mengata. Mokgwa o mong kore a nyolle a phahamise borapedi bo fosahetseng, borapedi bo fosahetseng bo Bebele bo bitsang veini, veini e tayang, veini e le hore motho ha e nwele ha bone Modimo, ha utlwe Modimo, ha bona Modimo kapa mo utlwa ho ba le rotho, mme tsetela veini ena e tsetela kelellong ya motho ya jwalo bokgoni ba ho iphelela ka moo yena a batlang ka teng, a itlhalosetsang bophelo ka moo yena ka bo hlalosang ka teng, hore Modimo ntsa rata le ha ke phela tjena, Modimo ntsa hlohonolofatsa taba tsena tse ke di phelang le ha di fosahetse. Ka ona ke a hoa ke eme qhoweng hore hela kgutla, phaphama botahweng, phaphama ho pherekanong ena ya veini ya Babilona, dithuto tse kgelohileng. Elellwa dithuto tseo leng ka hare ho tsona tse tliswang ke kereke ena e bitswang Babilona e moholo sephiri. Go latela Tshenolo 17. Phaphama o batle Modimo wa nnete, batle thuto e nepahetseng, tshepa Morena Jesu, mme Morena Jesu fela, hobane ke yena ya tlileng a theoha lehodimong ya ba motho a tshwana le nna le wena, a ska tshwana le nna le wena fela, empa phahama ka hore a rute fankgedi ya nnete ya lehodimo, a rute ho latela Morena Modimo wa nnete o re batlela eng nna le wena re le bana ba hae. A se ka fella mono fela, empa a nka sebaka sa rona sa hore ne re lokela hore re shwe lefu e le kahlolo ya ho ikgethela ho sala diabolosi morao ka hore be o la kenya sebe. Ebe Morena Jesu o nka sebaka sa rona, o shwa lefu le neng le lokela hore le shwe ke rona. Nka Morena Jesu ke yena fela mmuelli, ke yena fela ya re isang ho Modimo wa nnete, e seng Maria eno ya seng a hlaha hosele, hobane wa nnete ya ka hare ho Bebele ha kgumamelwe, ha rapelwe. Ke Maria ya tla tswa bafung mmoho le bohle ba tla tswa bafung mohlang Morena Jesu a tlang ho tla lata kereke ya hae. Me ke rata hore ke tle ke etse thapelo e rapellang ditaba tsena. Ha re etse thapelo moyi ya kgabane. Ntate Modimo, lentswe la hao le dutse tafoleng, lentswe la hao le dutse ditsebeng tsa ba mametseng, lentswe la hao le dutse dikgatisong tse teng tsa bana ba batho, hore ba tle ba shebelle hape ka moso, mme ba fumane ditaba tsena di le ka tshobotsi yona ena. Ntate Modimo, ke a ba rapella bohle ba bohileng, ke a ba rapella bohle ba tla boha ditaba tsena ka moso, hore ntate ya halelang kena ka hare ho bona, phaphamisa maikutlo a bona, ba ntshe ka hare ho pherekano e kgolo, pherekano e ba hlokisang tsebo, mme tsebo ya nnete, pherekano e ba ferekanyang hore ha ba o bona Modimo ba o bonele re lerothong, ha ba o mamela ba o mamelle lerothong, ba qetelle Modimo wa rona ba iphelela ntho tseo ba di batlang,
hobane ba sa o bone hantle o le Modimo. E ba le bona hlakisa ditaba tsena ka go dikelello, medisa ka jeno Modimo wa rona ka go bona hore ba lokela ho tlohela ho rapela borapedi bo kgelohileng. Re a o kopa Modimo wa rona o be le rona bohle, hobane le rona ba ntseng ba bolela ditaba tsena ha re so fihle tsebong e phethehileng. Re tataise, re tjhabisetse ho feta pele, o re bontshe tsela ya nnete Modimo wa rona. E tle re ka tsatsi le ntle re le ho finyella lehodimong la hao, re le ha mmoho le wena re ke ra hlotse re arohana le wena Modimo o halalelang. Re phela ka go thabo e sa feleng, re na le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Tshusumetsong le phethahalong ya moya o halalelang. Ke a kopa ntate ya halalang, ke a rapela ka lebaka la lebitso le letle, lebitso le leholo la morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Moya kgabane, re fihlile pheletsong ya thero ena, mme moholo Seiso keo a kena hore jwale re tle re etsetse re tlwaetse mo di etsa ho fera ditaba tsena. Mme moholo a go behe sehong seno sa hao se tle se tsebe ho fa monyetla wa ho bua. Amen. Ke a leboha moholo wa ka. Ntate moholo Modifi, re a leboha ntate ka bosebetsi bona bo matla ntate, mme ke a leboha haholo lona babuhi bohle mohle mo le teng hle ka Facebook ka YouTube. Re lebohile haholo ka tshehetso ya lona ka boteng ba lona. Sentse re kopa tshwarelo, ke lemohile hore Facebook mana re la ga di ya go hlahella mane, re la ga kgetha page e se le bakeng sa go kgetha ya rona e nepahetseng, mme se kopa tshwarelo ya loka taba eno. Mme ke tshepa hore bohle ba Facebook mo le YouTube la re fumana ka mokgwa o tlohile. Empa he taba e kgolo ke ena hore ha thuto ntse e tswela pele hle ba bui ba kgabane, tseba hore o ka fana ka dikopo tsa dithapelo kapa tsona dipotso ha di teng. Empa ka jeno ntate moholo Modifi ke bone mo hore fela ntate Tokgo le mme Mamosai ka nnete ba fanne ka maikutlo fela le hona ho ananela thuto ntse fana ntate hana jwale. Mme ha ke bone potso e hlahileng kwano letlapeng la rona mala la di-chat monana, mme taba ena e bontsha hore he ha re dumela hore thuto e ntse e feta ka mokgwa o hlakileng ntate. Mme moya ratehang re lakatsa hore re boya moifo ohle wa Sotho Programs and Sotho Sermons and Programs. Mme ke qala ka hore hle ke le wena ntate Modifi, ntate moholo Modifi eo ka jeno a la sebeletsa. Empa he ha ke tloha mono ke lebohe ntate Thapelo Letete ka mane ka Pretoria ka mane le yena ka tshehetso ya hae. Ke lebohe moholo le Thapa Moribe le yena ka tshehetso ya hae. Ke a tseba hore bohle re ntse re le malalaotse go bona hore kgaso ena e fihla ho yena mmui ya ratehang e nepahetse. Nna ka lebitso ke Seiso Mokuditi, mme ka o tjho le ha se re mmui ya ratehang sala hantle morena ga boloke. COVID-19 mmui ya ratehang e teng, re a lemoha, mme diabolosela o nka monyetla ha re yona monana. Empa rona ha re le o mara Modimo o tla re tshireletsa wa ntsa tshepana ka jeko lenana. Mme ka o tjho jwalo hle e ba le nako e ntle mara Modimo ga boloke le wena o tla kopana hape nako e tlang mara Modimo a o hlonofatse. Amen. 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 A leboha.